Balearia dentro de la línea de compromiso que tiene con los territorios en los que opera y de mejora continua, hemos hecho una apuesta importante para reforzar y mejorar tanto los servicios marítimos que tenemos entre las islas de Ibiza y Formentera, con nuevas unidades, en la línea nuestra de ser respetuosos con el medio ambiente y de ganar en ecoeficiencia, hemos incorporado estos 4 barcos. Bueno, estos barcos están muy pensados para esta línea, en una capacidad de 350 pasajeros. Esto lo hace ideal para las escalas cortas y para la travesía que se hace en apenas 30 minutos. Ha mejorado respecto a los barcos que teníamos hasta ahora es el diseño de la proa, que permite que incluso en condiciones adversas sea una travesía bastante cómoda. Los clientes que ya han probado nuestros ecos han valorado muy positivamente su experiencia a bordo. Disponemos de wifi durante toda la travesía, también disponemos del servicio de cafetería y contenido audiovisual a bordo. Placas solares, que nos ayuda bastante a reducir el consumo de gasoil, ya que gran parte del consumo eléctrico lo genera el sol, que hasta ahora aquí nadie había aprovechado y como podéis ver tenemos siempre muchas horas de luz. Otra cosa que ha mejorado mucho, a mí me ha sorprendido, son los motores, que consiguen velocidades más altas, consumiendo muchísimo menos y encima hacer muy poco ruido. También estamos intentando agilizar todo el proceso de reservas para que los pasajeros puedan ir directamente al barco o con sus tarjetas de embarque sin tener que pasar por taquilla.